Tso npaws los yog tso npoos thaud hais lus tsis meej li. Ub, me nyuam yaus puas nrog me nyuam yaus ua si me. Tso quav tau txawj pas hais koj niam so thaud. Nce dhau noj pim puas ci vov. Tus uas cuaj ib xya tuag rov qab mus nyob koj niam lub pim dua, mas rov qab los thawj thiab ua dev xwb os koj. Hais los kuv muaj mos txwv ntawm no nrog Lav Xias nyob na, tsis paub los ua cas. Koj nrog Lav Xias nyob, kuv nyob UK teb os. Tsis paub tias lawv cem nej cov phim xwb los ua cas, tsis mob, yog phim tsis mob txhob ua li ntawd. Lawv, kuv xav koj ntsia xav nrog nej sib ceg na. Kuv nyob Africa teb os, tsam no ces kuv nyob sab qab av os, tuaj tuag los tseg os. Li ntawd. Koj es ib, koj es hais niag ntsej muag es 714 na, nws xub cem koj mloog cov lus saud, kuv cem kuv tsis tau tias pim thiab qau na, kuv hais rau kuv tias kom txhob rub rub kuv qhov kuaj no. Lawv lawv twb tsis tu kiag na. Thoj, koj twb xav koj nrog peb sib ceg, koj tsis xav koj nrog peb sib ceg koj cas xav mas. Tseem tuaj kiag ne, tuaj kiag nrog.